Билигин Дьокуускай бириэмийэтэ күнүс 2 чаас өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар сандал саас кэлбитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Биһиги уопсастыбабыт төһө сайдыылааҕа кини нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо төһө болҕомтолоохтук сыһыаннаһарынан кэмнэнэр. Төрдүнчэ сыл устата биһиги республикабытыгар былааһы кытта тэҥҥэ анал уопсастыба үлэлээн кэллэ. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уопсастыбаларын председателэ Ирина Васильевна Лебедеваны кытта бүгүн биһиги бу тула кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн, Ирина Васильевна. Үтүө күнүнэн, Альбина Афанасьевна. Ылан көрдөххө, эн бэйэҥ оччолорго доруобуйаҕар улаханнык оҕустараҥҥын, Ол да иннинэ бу уопсастыбаҕа көхтөөх кыттааччы быһыытынан сылдьан, дьэ, күн бүгүн онус сылын бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уопсастыбаларын халайан кэллиҥ. Бу нэһилиэнньэ биир уйан араҥата. Олус сыаллаах-соруктаах, билиҥҥи кэмҥэ туспа болҕомтону эрэйэр боппуруостарга үлэлэһэ олороҕут. Туохтан саҕалыаҥ этэй бүгүҥҥү кэпсэтиибитин? Бастатан туран, сандал саас кэлбитинэн ититик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин уонна махтанабын бу быа эпиргэ ыҥырбыккытыттан. Биһиги тэрилтэбит 1998 сылтан үлэлиир. Күн бүгүн биһиги тэрилтэбит 32 улууска тэриллэн үлэлээн республикаҕа биир саамай улахан общественнай тэрилтэ быһыытынан биллэр. Күн бүгүн хүббэ 2 тыһыынча кэриҥэ киһи чилиэнинэн биһиэхэ турар. 32 улуус барыта үлэлээн, бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьон интэриэһин, быраабын көмүскээн, олоххо активнай буолалларын ситиһэн, успуорка, культурнай мероприятиеларга кытыннаран дьэ оннук үлэлии-хамсыы олоробут. Онтон билиҥҥи олох ирдэбилинэн дьоннорбут үөрэхтээх, үлэлээх, активнай буолалларын ситиһэр дьэ элбэх үлэ бара турар. Дьити улуус аайы доруобуйаларынан хааччахтаах дьон түмсүүлэрэ, тэрилтэлэрэ бааллар. Кинилэр бары бу республикатааҕы улахан тэрилтэһигэр киирэллэр. Хайдах туох үлэлии олороллоруй? Бу хоту улуустарга сырыы айан хуоҕар эһиги кэнники кэмҥэ анаан хоту улуустарга орто халымаҕа тиийэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьону кытта көрсөн, кыһалҕаларын быһаарсар үлэни ыытаҕыт. Тугу бэлиэтии көрдүҥ? Биһиги Ил Дархаммыт иһинэн сэбиэт, инбэлииттэр сэбиэттэрэ үлэлиир. Онно биһигини Георгий Михайлович Степанов иилээн-саҕалаан ыытар. Ол сэбиэт заседаниеларын кини икки сыллааҕыта, үс сыллааҕыта этэн турарда бу хоту улуустары үлэҕэ тардыахха наада. Кинилэр ыраах олороллорун быһыытынан кинилэргэ бэйэбит тиийэн, кинилэр хайдах олороллорун көрөн, истэн, үлэҕэ сыһыаран, туох кыһалҕалаахтарын билэн кэлиэххэ баар этэ диэн эппитэ. Ол иннигэр биһиги Орто Халымаҕа эдэр, үлэлиир кыахтаах киһи Иван Гаврилович Кондаков Иван Гаврилович Кондаков диэн үрдээх үчүгэй эдэр киһи үлэҕэ киирбитин үөрэ истэммит дьэ онно тиийдибит. Тиийбиппит доҕоор таһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар эбит. Үрдээҕин общественноһы кытта бу Орто Халыма улууһун дьаһалтата түмэ тардан дьоннорун кытта наһаа үчүгдүк үлэлии олорорун көрөммүт наһаа үөрбүппүт. Уонна дьэ ол бириэмэҕэ оруобуна спартакиада ветеранов Республики Саха Якутия ыытылла турар эбит этэ. Ити Колымскай группаҕа. Инньэ гынан туох да буолна элбэх киһи кэлбит этэ, ону көрөммүт биһи наһаа үөрбүппүт. Онон билигин Орто Халымаҕа сүрдээх үчүгэй культурно-спортивнай бэстибээли уже быйыл үһүсүһүн ыытаары олороллор. Былырыын Муомаҕа бараадьыыппыт, Муомаҕа баран эмиэ сирэй-харах көрсөммүт, кэпсэтэн туох кыһалҕалаахтарын билээрэбит төгүрүк остуол ыытан, биирдиилээн дьоннору личный приемҥа ыҥыраммыт, хайааммыт. Онон барытын билэн кэллэхпит дии. Ити үлэ оттон биһиэхэ тиһигин быспакка бара турар. Эдьигээҥҥэ баран кэлбиппит, быйыл Өлөөҥҥө барыахтаах этибит, ону күһүн бараары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Дьэ бу нэһилиэнньэ биир саамай. уйан араҥата доруобуйаларын хааччахтаах дьон билэн турар дьиэ-уот, үлэ-хамнас өттүнэн, доруобуйа өттүнэн кыһалҕалара ханна барый? Дьэ, ити кыһалҕаны быһаарыыга бу социальнай партнердаргытын кытта буоллун, бу эйгэҕэ үлэлиир социальнай харалта министиэристибэтин кытары хайдах үлэлэһэҕитий? Биһиги сылын аайы саҥа сүүрээни киллэрэ сатыыбыт. Ол курдук былырыыҥҥаттан социальный десант диэни тэрийэн биһи партнердарбытын кытта айаҥҥа турунан былырыын икки десаны ыыттыбыт, быйыл бэлиэр уже биири ыыттыбыт. Былырыын холобурун Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ тиийэммит туох баар киин улуустар, өрүс уҥуор улуустар, Алдан, Нерюнгри улуустара кэлэннэр кыттыылаах икки-үс киһини мунньаммыт онно партнердарбытын кытта баран төгүрүк остуол тэрийэн, хас биирдии дьоннор боппуруостарыгар эппиэттээн, дьоннор личный приемҥа киирэннэр бэйэлэрэ кыһалҕаларын бу утары көрөн олороороннор быһаарсыбыттара. Улаатан юристары, манна сыһыннаах специалистэри илдьэ барар буоллахыт дии? Итиннэ буоллаҕына социальнай фонда үлэһиттэрэ, ымсэ үлэһиттэрэ, киһи быраабын боломуочунайа Сардаана Михайловна Гурьева бэйэтэ бэйэтинэн бу быйыл холобура кытынна, былырыын аппарата кыттыбыта. Инньэ гынан итиннэ сүрдээх улахан хамаанда буоламмыт биһиги тэрилтэбит тэрийэн ыыппытыгар биһиги наһаа махтанабыт дьоммут, партнердарбыт биһиэхэ утары кэлбиттэригэр биһиги этиибитин ылыммыттарыгар наһаа махтанабыт. Онон дьоннорбут итини кэтэһэр буоллулар. Социальный партнер биһиэхэ кэлэр дуо, кэлэр дуо диэннэр. Оннук эмиэ ситигит диэн баһары олох таһаарыылаах. Оннук оннук сүрдээх наадалаах эбит диэн сыаналыыбыт уонна хас биирдии ити госкомитет занятости буоллун, министерство үлэһиттэрэ буоллун, фонд защитника отечества буоллун, итилэр бары биһигини кытта бииргэ үлэлии сылдьар дьоннор буоллахтара дии олору барыларын түмэ тардан илдьэ барарбыт биһиэхэ сүрдээх үчүгэй эбит. Оннук. Уонна буоллаҕына биһиги тэрилтэбит иһинэн юрист үлэлиир. Басыгысов Геннадий Степанович диэн республика биллэр юрист. Кини буоллаҕына 2018 сылтан мартыттан үлэлиир. Бу сыллар тухары сүрдээх элбэх киһи кэлэн юридическай көмө ылла. Холобура, бу 5 сыл тухары 1201 киһи консультациялаһан, 78 киһи дьыалатын суукка биэрэн, 58 дьыала көрүллэн, биһиги ону хоттубут холобура. Инбэлииттэрбит бырааптарын көмүскээммит, хотоммут, онон ити үлэ сүрдээх күскэтик барар диэммит ити сыаналыыбыт. Бу доруобуйаларын хаччахтаах дьон үлэҕэ киириилэригэр сокуон өттүттэн холобур анал үлэ коллективтэрэ салайааччылар алҕаһы, сыыһаны-халтыны таһаарыахтарын сөп. Онуоха бу идэтийбит юрист ити басыгы сабаатын элбэхтэ биһиги истэбит. Чахчы бу дьон интэриэһин көмүскээн, бырааптарын сөргүтэн ити эмиэ олоххо тардыһыы бэлиэтэ. Дьэ, үлэҕэ ылыыга бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьон үлэлээх буолууларыгар эһиги уопсастыбаҕытыгар кэнники кэмҥэ улахан үлэ барарын биһи бэлиэтиибит. Ити туһунан баһаалыста сиһилии кэпсииргэр. Ити үлэҕэ ылыы боппуруоһа судаарыстыбаннай кэмитиэт биһигини кытта тэҥҥэ үлэлиириттэн буолар. Онон кинилэргэ эмиэ бу түгэнинэн туһанан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги бырабыыталыстыбабыт, биһиги Ил Дархаммыт бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьон үлэнэн хааччыллыыларыгар сүрдээх улахан болҕомтону уурар. Ол курдук бу аренда рабочих мест диэн квоталаах үлэһит үлэ тэрилтэлэрэ биһиэхэ квоталарын биэрэннэр ону биһиги арендалааммыт дьоннорбутун үлэҕэ ыларбыт элбээтэ. Хамнастаах буоллаҕа Хамнастаах буолар бу киһи холобура биир ставкаҕа ылар буоллаҕына бу муруоттан итэҕэһэ суох хамнаһы ылан биһиэхэ үлэлээн хамнастанан, бэйэтин дохуотун элбэтэн, дьонноругар туһалаах киһи буолар буоллаҕа. Биллэн турар. Оннук. Бу туһунан салгыы кэпсиэхпит Ирина Васильевна биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр, баһаалыста истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн. Дорообо истэбит. Баһаалыста ыйыт эрэ. Дорооболорун. Дорообо. Мин бастан ыйытыахпын баарам. Ити а туох эрэ хамыыһыйалар сылдьаллар дии улуустарынан. Ол Һунтаар диэки кэлэр дуу уонна иккиһинэн ити юрист нүөмэрин хаттан ылыахха үһү холобура. Эһиги ити Платнайынан сылдьабыттаҕына. доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо сыһаннаан ыйытаҕыт дии? Хамыыһыйалар диэн өйдөөбөтүм туох Ити бу иннинэ хамыыһыйаларын. биһиги ити социальнай десаны кэпсээппит. Социальнай десант Араһанна. былырыын Ньурба улууһугар барбыта. Ньурба улууһугар барбытыгар биһиэхэ хэттонтон тахса киһи кыттыбыта, онно Сунтаартан эмиэ кэлэн кыттыбыттара. Ону истибиттэрэ буолуо. Онтон биһиги оттон былааммытыгар Бүлүү бөлөх улуустарга сылын аайы сылдьыахпыт диэммит ити былааммытыгар киллэрэбит. Онтон Геннадий Степанович Дьордон Бүөһүн 92 нүөмэргэ звоннаатаххытына, Дьордон Бүөһүн 92 нүөмэргэ звоннаатаххытына кинини ыйыттаххытына эйиэхэ эппиттиэҕэ. Үчүгэй. Ити доруобуйаларынан хааччахтаах дьон быраабын көмүскээһиҥҥэ анал юрист нүөмэрин биһиги эттибит. Түөрдүн биэһэн тоҕуһун икки биһиги истээччибит, көрөөччүбүт ити нүөмэри биэрэргэ көрдөстө. Ирина Васильевна, оттон дьэ бу үлэҕэ киирбит дьон бу иннинэ биһи кэпсэтэн испиппит. Тэрилтэтин өттүттэн итиннэ сөптөөх хааччаҕа суох условияны тэрийии боппуруоһун эһиги эмиэ болҕомто киинигэр кэккэ тэрилтэлэр кытта көрөр буолуохтааххыт. Ити инвалидтар общественнай тэрилтэлэригэр холобура доруобуйаларынан хааччахтаах киһини ылыы мин ханыахпар саамай үчүгэй быһаарыы дии саныыбын. Тоҕо диэтэр инвалидтар уопсастыбаларыгар бэйэтэ эмиэ инбэлиит киһи үлэлиир буоллаҕа дии. Онон буоллаҕа коллективка киирэрэ түргэн, дьону кытта алтыһара түргэн, доруобуйанан доруобуйатынан хааччахтаахпын диэн кини бэйэтин итэҕэс көрүммэт. Ол иһин буоллаҕына биһиги тэрилтэбитигэр үлэлии киирбит киһи улахан харгыһы көрсүбэт. Онтон үлэтин миэстэтин оҥорон биэрэргэ биһиэхэ социальнай фонда холобура биһиги сайаапка түһэрдэхпитинэ кини бу биһиги холобура компьютер буоллун, баҕар остуол буоллун ылбыт буоллахпытына ол онно били ороскуоппутун сабарга хаччы биэриэн сөп. Биһи заявление заявкабыт сөп буоллаҕына, сөп түбэһэр буоллаҕына. Ну итиннэ буоллаҕына ити холобура туох диэн центр занятости нөҥүө кэлбит киһиэхэ бэриллэр диэн этэ. Билигин буоллаҕына эн быһаччы социальнай фоҥҥа ити тугу заявканы биэриэххин сөп диэн бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ эппиттэрэ. Чэчүгэй. Онно буоллаҕына хас биирдии ити үлэ биэрээччи тэрилтэ работодатель диэн буоллаҕа дии 200 тыһыынча харлы холобура ороскуотун сабарга хаччы ылыан сөп социальный фоннан фонтан онон буоллаҕына үлэнэн хааччыйар тэрилтэлэр баһаалыста биһи доруобуйатынан хааччахтаах дьоннорбутун үлэҕэ ылар гытыгар сүбэлиибин. Дьигинэн кистэл буолбатах бу үлэҕэ ылыыга холобур дьэ үлэ уопута, ыстааһа уонна оттон доруобуйалара хааччахтаах дьону ыларга күчүмэҕэйдэри көрсөбүт диэн тэрилтэлэр, үлэ биэрээччилэр ыла сатаабаттар. Ол гынан баран ити көҕүлээһин курдук эбит. Көҕүлээһин курдук ааһа. Биһиэхэ буоллаҕына холобура 301 киһи бу 5 сыл тухары 301 киһини үлэнэн хааччыйдыбыт. Баһаам дии. Күн бүгүн буоллаҕына биһиги 10 тэрилтэни кытта дуогубар түһэрсэммит дьоннорбутун үлэнэн хааччыйа олоробут. Ити Альбина Афанасьевна эн билэҕин Петицын Евгения Алексеевич ити квотанан эмиэ үлэҕэ киирэн сүрдээх бэйэтин били миэстэтин булан уонна үлэтин олох бэйэм бу миэхэ анаммыт үлэ диэн ото сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойуккалы үлэлиир. Ити спорт көрүҥэр Майаҕа Сочига сылдьыбыта дии фестивальга. Дартска холобура билигин дьоннору эрчийэн киһи бөҕөтүн маастар гынан эрэр, кандидат мастера буолан эрэллэр. Өссө гран ылбыта быһыылаах. Бэйэтэ гран ылбыта. Олус үчүгэй. Өссө ыйытыы киирэр истэбит. Үтүө күннэн. Алло, дорооболорун үтүө Дорообо. Бу мен бастакы группалаан билииппин. Инсуллаабытым. Туа социальнай эмпит кэлбэт дии. Рецепткэ туохта эмп кэлбэт хаччыбытыгар атыылаһа олоробут. Туйбутун киэппитин ханна туттарабытын хаччытын төлүүгүт дуо? Чити вопроска биһиэхэ сыһыана уһугунан баран син биир. Ага, ити вопроскар мин бэйэм билэрбинэн эппиэттиэҕим гынан баран ити вопроһу ити социальный фонда өттүгэр сыһыаннаах салайааччыларыгар биллэриэҕим этиэҕим. Биһиги буоллаҕына былырыын былырыыҥҥаттан ити судаарыстыбаннай мунньах Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын по охране здоровья постояннай комитетын Светлана. Николаевнаны кытта ыкса сибээстээхтик үлэлии олоробут. Ити Давыдова. вопроска Давыдова. Ити вопроска сүрдээх сытыытык турар ити вопрос. Ити закупка хойутаан хааллаҕына, кыайан били тендергэ кыттыбатах буоллахтарына игин диэби курдук эмиэ улахан харгыстары көрсөр эбит сөп. Ол иһин буоллаҕына бастакы кварталга бу дьэ бу март бүтүүтэ кэлиэ диэбиттэрэ эмтэрэ. Онтон ити биһиэхэ бу истээччибит ыйытыытыгар квитоктаргытын хаһан даҕаны бырахпат буолун итини төлөтүөххүтүн сөп чек чеккытын квиток ханна дьиэтүбүт итини буллаҕына били кини медстрах медстраха саха медстрах диэн тэрилтэ бар ди ол олор төлөөччүлэр мин билэрбинэн ол гынан баран ыйытык ыйытыккар махтал социальная фонда через хайыахха эмиэ сөп буолуо Сөп. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу үлэлиир остуолбут хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх сурунаал, буклет, кинигэ кэлэн дьэ биһиги үлэҕитин бу аҥардас сурунаалларынан көрөн, билэн этиэхпитин сөп. Сайдыс диэн. Бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьон кинилэр уопсастыбалара бэйэтэ тэрийэн Бу Ирина Васильевна манна бэйэтэ оннооҕор суруналыыс курдук, эрэдээктэр курдук бу сыл устата үлэлээн, хамсаан, арааһа квартал аайы дии. Кварталга биирдэ Доруобуйанан тахсар. хаччахтаах дьону олоххо көҕүлүүр сыаллаах таххар дьэ бу сурунааллары көрөҕүт. Манна ис хоһоонугар туохха болҕомтону уураҕыный, бу кимнээххэ тиийэрий, маны аахпыт дьон олоххо ситиһиилэрэ, олоххо сыһыаннара төһө олоруйарый? Дьэ бу Сайды сурунаалбынан мин наһаа киэн туттабын. Тоҕо диэтэр ханнык даҕаны региоҥҥа сурунааллара суох, хаһыаттаахтар сурунааллара суох. Биһи бу бэйэбит министерствебит өйөөн, үбүлээн бу сайдыспыт тахсар диэтэхпинэ сыыспаппын. Тоҕо диэтэр Сайдыс сурунаал бу доруобуйаларын биһиги республикабыт доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорун олохторо, ситиһиилэрэ, кыһалҕалара, манна МСА консультацията, психолог консультацията, рецептар буоллунар бүүс-бүтүннүү барытын киллэрэбит сөп. Уонна былырыыҥҥаттан биһиги бу улуустарбыт тэрилтэлэрин сырдатан эрэбит. Биһи Сахабыт сирин тэрилтэтэ эрэ буолбакка, аттыбытыгар баар ити Дальнай Восток регионнарын эмиэ таһаарабыт. Онон сүрдээх киэҥ далааһыннаах улахан сурунаал. Онон бу сурунаалы местнай биһиги улуустарбытыгар бараҥҥыт ааҕыаххытын көрүөххүтүн сөп улуустар бары ыла олороллор. Онон дьэ кыһалҕалаах боппуруостарга хоруйу бу сурунааллартан ылыахха сөп. Ылыахха сөп. Дьити Үлэҕэ ылыыга буоллун, доруобуйаларынан хаччахтаах дьон оттон араас ыарыыны көрсөн, күчүмэҕэйдэри көрсөн бу үлэлиир кэмнэригэр чопчу бу киһи киниэхэ сөптөөх үлэни толоруон сөп диэн ылар буоллаххыт дии. Холобур дьэ куһаҕаннык көрөр киһи үлэлииригэр ыарахан, куһаҕаннык истэр киһи эмиэ ыарахан. Ол барыта үлэҕэ ыларга учуоттанар, кини кыайар эрэ эйгэтигэр ити үлэни биэрэр буоллаххыт дии. Ону хайдах талаҕытый? Биһиэхэ ити улуустарбытыгар холобурун бэрэссэдээтэллэрбит биһиэхэ сайаапка түһэрэллэр. Бу киһим үлэтэ суох, маннык үлэ баар буолуон сөп дуо, кини наһаа үлэлиэн баҕарар диэн. Холобура буоллаҕына, биир үчүгэй баҕайы түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Өлүөхүмэҕэ үчүгэйдик саҥарбат, бэйэтэ дцп-лаах эдэр баҕайы уолчаан бырабыыталыстыба отчуотугар туран мин үлэлиэхпин баҕарабын, миигин ким да үлэҕэ ылбат диэн ытаан турардаах. Ону дьэ ити биһиги министиэристибэбит, биһиги судаарыстыбаннай кэмитиэппит нөҥүө оҕону ыламмыт билигин сүрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар бырайыак суруйда уонна бэйэтэ бу үлэлиир тэрилтэтигэр проектар ылан оҕолору түмэн оннук дьэ бэйэтин арыйан эрэр. Ити буолар буоллаҕа дии киһи дьоло диэн. Холобура кини бэйэтин бу стихиятыгар кэлэн үлэлии олорор диэн. Киһи барахсан оттон бу олох охсуутунан бэйэтин айылҕатынан ити этэн аһарбытын курдук куһаҕаннык истэр ол гынан баран өй-санаа өттүнэн хайдахтаах курдук бу уолчаан кыахтаах эбитий Сүрдээх отой бастакы хамнаһын ылан баран дэлби ытаабыт этэ дьолуттан. Мин билигин бу хамнаспын ылан бараммын бу маны атылаһыам диэн проектор ылан онтукатынан дьэ билигин проект суруйан онон киирсэ сылдьар. Ити эмиэ олоххо тардыһыы, олоххо көхтөөх буолуу биир улахан тирэҕэ. Бу курдук республикаҕа. Түөрдөн чаһыл үлэлээн кэлбит доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уопсастыбалара. Бу дьон нэһилиэнньэ бураҥата олоххо көхтөөх, тардыһыылаах, итиэннэ олохторун бары өттүнэн толору гыналларыгар кыаҕы, күүһү, тирэҕи уурар. Бу уопсастыбаны уонча сыл устата Ирина Васильевна Лебедева халайан кэллэ. Иккис түһүмэхпитигэр салгыы бу тула уонна социокультурнай эйгэни тэрийии тула кэпсэтиэхпит. Экрантан, радиоттан тэйимэҥ. Доруобуйаларын хааччахтаах дьону олоххо көҕүлүүр, кинилэр бары өттүнэн ханнык да харгыстары көрсүбэккэ олох үөрүүтүн билэр кыахтарын биһиги республикабытыгар доруобуйаларын хааччахтаах дьон анал уопсастыбаннай тэрилтэтэ көҕүлүүр. Бу олох аҕыйах сыллааҕыта доруобуйаларын хааччахтаах дьонтон 35 бастыҥ улахан ситиһиилээх Арассыыйа Уһук Илин Сибиир эрэгийиэннэригэр улахан ситиһиилээх, оннооҕор кэлээскэҕэ олорон эрэн волейболлуур, теннистиир итиэннэ улахан түһүлгэлэргэ Саха сирин ааттатар бастыҥ Биһиги бу уопсастыба чилиэннэрин Ирина Васильевна бу курдук анал кинигэҕэ үйэтиппитэ. Манна холобур Валентин Валентинович Борисов 2012 сыллаахха Сочига ыытыллыбыт фестивальга кини кэлээскэҕэ олорон эрэн теннискэ бэйэтигэр тэҥнээҕи булбатах дохсун саха уола. Төһө даҕаны кини доруобуйатынан хааччахтааҕын иһин бу курдук спорка уонна бэйэтин хаастылаахтарын кытта уопсастыбаннай үлэннэн дьарыктанар буолан, олоххо көхтөөх ситиһиитэ тиһиллэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу уопсастыбаннай тэрилтэ салайааччыта Ирина Васильевна Лебедева, итиэннэ кинини кытта Маргарита Николаевна Лазарева социокультурнай үлэҕэ специалист биһиги биэриибит ыалдьыттара үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Маргарита Николаевна, эн бэйэҥ эмиэ Бу курдук уопсастыба баар буолан, үтүө дьон баар буолан олоххо төннүбүт киһигин. Оннук ээ. Дьэ, өр кэм арааһа бу тэллэххэ, хуорҕаҥҥа сытан олох сыаннастарын ааспыт киһи буоллаҕын. Оттон чахчыта оннук мин улаханнык ыалдьаммын сүрдээх үчүгэйдик күүскэ үлэлии-хамсыы сылдьаммын эмискэ олохтон суох буолан хаалбытым диэххэ сөп. Хуорҕан тэллэх буола киһитэ буола сытар киһи дьонтон тэйэн уже бэйэ сыана буола түһэн хаалар эбит. Онно сытар кэммэр бу Амматааҕы инвалид председателя Венера Егоровна Петрова диэн баар этэ. Мин адьас билбэт киһим. Ол киһи звонна звонна буолар. Араһана тэрээһиннэр буолаллар Мария Николаевна кэлэн кытынан культура үлэһитэ чыҥдьы тоҕо дьиэҕэ сытаҕын диэн. Ону хайдах мин инбэлиит буолан сытабын диибин. Ону инбэлиит да буолбут иһин туруоххун наада диир. Онно чэ бу киһи наһаа эрийэр тоҕото общество баар буоллаҕай диэн интириэһиргээммин биирдэ ыҥырыытыгар тиийбитим наһаа үчүгэй тэрээһин буолла. Арай барыта бэйэм курдук дьоннор. Онно наһаа үөрэллэр-көтөллөр мин онно үөрэр диэн тугун күлэр диэн тугун умна сылдьар киһибин. Киһи депрессия киирэн хаалар. Холобура, эн тула эйигин аһыммыт эрэ харахтар, эн тула эйигин били уже туһата суох киһи курдук эн санааҕар көрөҕүн дьону. Онно сылдьан бэйэҥ курдук дьоннор үөрэ-көтө сылдьалларын, бу тэҥнээхтэрин курдук кэпсэтэллэрин хайааммын дьэ бу общество бар чилиэнинэн киирэбин уонна кыттабын диэммин оннук бу общество көмөтүнэн бу дьоҥҥо төттөрү кэлбит киһибин. Дьэ ити күүстээх анаҕынан эн бэйэҥ бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьону билигин олоххо көҕүлүү сылдьаҕын. Ирина Васильевнаны кытта эһиги бу проектары толкуйдаан, дьон олоҕун көхтөөх оҥорорго дьэ үлэҕиттэн кэпсии түһэргэр көрдөһөбүн, баһаалыста. Оттон бу Ирина Васильевна көрсүбүт маннык этэбили туох диэн спорт адаптивный спорт диэн баар. Ол гынан баран киһи бата спортсмен буолбатах буоллаҕа дии. Онтон ыалдьан сытар киһи этэрин курдук элбэҕи токкуйдуур. Олоҕо анаарар. Туох эрэ үчүгэй оҥордорбун, тугу эрэ гыннарбын, туруом этэ дии саныыгын. Оннук хоруйар дьон наһаа элбэх. Ол иһин буоллаҕына бу хоруйар дьоҥҥо анааммын проект хоруйбутум. Хөп. Бастаан айара булаҥ диэн этэ, онно дэриэбинэм Амма улууһун Хамарсыныгар олорор этим. Ону Хамарсын дэриэбинэтин бэлииттэрин хоһооннорун мунньаммын библиотекарь Ксения Давыдова көмөтүнэн кинигэ таһаарбыппыт. Онтон кынаттанаммын дьэ улуус таһымыгар үлэлээтим, онтон Ирина Васильевна Хорбуйааччы председателинэн кэлбит республикаҕа. Ону кинигэ киирэммин маннык проектаахпын, ону республика таһыма таһаарыахпытын сөп диэн ыйыппыппын дьэ Васильевна үөрбүтэ. Оо, ити маннык биһиэхэ олох наада. Давай үчүгэй аатта токкуйдуохайын уонна бу проегы үлэлэтиэххэйиҥ диэбитэ. Онон бышка дэриэбинэттэн хаҕаламмыт проегым республика таһымар тахсар буолбута. Уонна оттон бу Амма ириттэн таҕыстаҕа дии. Онон жемчужина Якутии диэн ааттыыллар дьэ Амманы. Ол иһин бол айара булан чөмчүүк күлүмэ буоллун диэн жемчужина творчество диэн ааттаабыппыт. Уонна уонна сахалыы нууччалыы хуруйар дьону кэннэрин поддержкалыы ханаада диэн буолбута. Уонна оттон бу гран хуруйбуппут, бу сыллаахха гран ылбыппыт Российская Федерация. Фонд президентских грантов Россия. Кыайыылаах буолбута. Төһө хуман ылбыт этибит Ирина Васильевна? 500 тыһыынчаны ылбыппыт. Наһаа үөрбүппүт, онно биһиги үлэбитин проекпыт, онно бу кинигэ таһаарбыппыт. Манна бу айар талааннаах дьоннор хаарыскалара Барыта доруобуйанан хааччахтаах доруобуйанан хааччахтаах дьон араас улуустартан барытыттан хахалан нууччалыы хоһооннор бааллар. Уонна бу проекпытын биһиги бэлэтээне техпин бар саха сирин уруйааччыларын сойуһун чилиэннэрин наһаа өйөөбүттэрэ. Онно бу Саргылаана Саргы Саргылаана Гольдерова эҥин постоянно биһиги төлөлөһөр. Сүбэ-ама бөҕөтүн биэрэр. Семен Капитонов бастакы хаҕалырбытыгар баар этэ сүбэ-ама бөҕөтүн биэрбит. Аны итинник улахан дьоннор кынат үүннэрдэхтэрэ дьи биһиэхэ. Ону аан бастаан Амма сиригэр буолбута. Ирина Васильевна элбэх буолан тиийэннэр онно дьэ сүрэхтэтиитин үчүгэйдик ааһан бу билигин үлэлии сылдьар проекпыт сөп. Онно хүрбэ биир сыллаахха бу доруобуйанан хааччахтаах дьоннор суруйбут хоһооннорун бу республика биллиилээх дьоннор ааҕаннар диска таһааран турабыт. Ээ, итиннэ хоһооннорун бэйэлэрэ аахпыттара дуо артыыстара? Артыыстара аахпыттара. Манна Байбал Хэмэнэп баар, Евгений Прокопьев баар, Роман Дорофеев баар, Лэгэнтэй баар, Амгаяна баар. Ити курдук республика биллэр ырыаһыттар, биллэр көстөр деятеллэр манна хоһооннор наһаа үчүгэй дууһалартан аахпыттара. Дьэ кырдьык ылан көрдөххө бу ыалдьаатар киһи олохтон туора турбут киһи курдук сананан олоҕу анаарара олох ис тутулугар ис хоһоонугар киирэрэ олох атын буолар. Олох атын буолар. Өйдүүн санаан. Онон буоллаана бу олох дириҥ ис хоһоонноох буолуо диэн мин сэрэйэбин. Ирина Васильевна туох сыанабылы биириэҥ этэ ити тахсыбыт үлэлэргэ? Ити оруннаах этии дуо? Оннук. Сүрдээх оруннаах этии, тоҕо диэтэр биһиги бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорбут быыстарыгар биһи бэйэбит кэккэбит ортоту кэккэбитигэр сүрдээх талааннаах дьоннор бааллар. Дьоҕурдаах дьоннор хоһоон суруйар, ырыа суруйар, иистэнэр, баайар дьоннор. Ону спордунан эрэ муҥурдаммакка бу культураҕа сыһыаннаах дьоннорбутун эмиэ таһаарыахха диэммит сүрдээх үчүгэй бу бырайыагы аҕалан биэрбитэ Маргарита Николаевнаны тута ити эппитин курдук өйөөн уонна бу проекпыт ити Россия президенин гранын аан бастакынан ылбыппыт. Дьэ маладьыастар. Үөрүү-көтүү дьол бөҕөтө буолбуппут. Онон бэйэм холобургунан көрдөрдөҕүҥ дии Маргарита Николаевна бу олоххо төннүү диэн улахан кыайыы буоларын. Оннук. Оннук ханнык баҕарар киһи олоххо туора үчүгэйин оҥороору, сырдаары, туох эрэ дьон ортото сылдьаары кэлэр буоллаҕа дии. Ону туох даҕаны хааччах буолуохтаах киниэхэ. Мин аҕыйах сыллааҕыта эһиги тэрийбит бу кыайыы күнүгэр аналлаах тэрээһиҥҥитигэр сылдьан турабын уонна олус сөхпүтүм. Бу ырыаһыттарын, бу хайдахтаах курдук иэйиилээхтик хоһооннорун ааҕалларын, бэйэлэрэ суруйбут ырыаларын, дьэ ити социокультурнай эйгэни тэрийиигэ эн халайааччы быһыытынан, специалист быһыытынан болҕомтоҕун туохха ураҕыный, Маргарита Николаевна? Оттон биһиги сылын аайы үгэс курдук ыытыллар проектардаахпыт. Ол гынан ба сүрүн болҕомтобутун холобура бу ыалдьар киһи дьиэ кэргэн кытта бииргэ буоларыгар, дьиэ кэргэн тутулуктаах буоларыгар уураһатыыбыт. Ол курдук ыал аҕалара ыал аҕата инбэлиит буолан халлаана дьиэ кэргэн бүтүннүү тохсулар буоллаҕа дии. Ону аҕа статуһун үрдэтээрибит биһи сөбүлэһэн бараммыт ыал аҕата ситим төрдө диэн проект үлэлэтэ сылдьабыт. Онно холобура республика араас муннуктан аҕалар кэлэннэр бэйэлэрин талааннарын көрдөрөллөр, бэйэлэр бу олоххо туох ситиһилэммиттэрин кэпсииллэр. Ити проект олус туһалаах. Онон биһи итини проекттары күрэхтэри ыытар буоламмыт талааннаах дьону булабыт уонна Россия таһымыгар Дальний Восток уһугилин таһымыгар таһаартыыбыт дьоммутун. Билигин дьэ байыаннай дьайыылартан биир дойдулаахтарбыт доруобуйаларыгар эмсэҕэлээн, доруобуйаларынан хааччахтанан кэлэллэр, кинилэргэ дьэ бу эйгэни тэрийиигэ Ирина Васильевна хайдах үлэлээҕитий? Ото анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара Инбэлиит статуһун ылбыт дьоннорго сүрдээх улахан үлэ ыытыллар. Биһиги ити юридическай өттүнэн, онтон социокультурно-спортивнай өттүнэн онтон эмиэ тарда сатыыбыт буоллаа дии. Быйыл спартакиада буолар, адаптивнай көрүҥнэргэ 15-ис юбилейнай спартакиадабыт буолаары турар. Ханна буоларый? Дьокуускайга буолар. Онно холобура ити анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эмиэ кыттыахтаахтар. Онно биһиги обществобыт тэрилтэлэрэ сүрдээх улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Спортсменнарга холобурун ох саанан буоллун, олорон эрэ волейболга буоллун ити дьоннорбут кыттыахтаахтар. Өссө бу Ийэ күнүгэр эһиги эмиэ доруобуйаларын хааччахтаах ийэлэргэ анаан ким бастыҥын, далбар хотуҥун көрүс тэрийэҥҥит наһаа даҕаны улахан түһүлгэни тэрийбиккитин өйдүүбүн. Итини эргэ өссө ханнык дьэ социокультурнай эйгэҕэ кинилэри түһүннэриигэ үлэ барарый, Маргарита Николаевна? Онтон биһиги кыра оҕотуттан аҕам хастааҕар тиийэ хабаһатыыбыт. Тоҕо диэххэ биһи тэрилтэбитигэр инбэлиит оҕолоохтор эмиэ бааллар. Ол иһин биһиги сыллата оҕо көмүскэлин күнүгэр оҕолорго анаан уруһуй конкурсун, араас үчүгэй көрсүһүүлэри тэрийэбит. Ырыа-үҥкүү күрэхтэрин ыытабыт. Онтон аҕам саастаахтарбытыгар буоллаҕына «Счастливы вместе» диэн наһаа үчүгэй проект үлэлэппиппит. Били бииргэ өр олорбут кэргэнниилэргэ диэн. Онтон бу былырыын буоллаҕына ситим үтүө уһуохтаах диэммит рядом рядышком с внуками диэн сиэннэрдиин бииргэ диэн эбээлэрэ эһээлэрэ кэлэннэр сиэннэрин кытары наһаа үчүгэйдик кыттыбыттара олох миирнэйтэн тиийэ кэлбиттэрэ бэйэлэрэ хахалы таҥастарын кэтэн бэйэлэрэ сиэннигэр тугу үөрэтэллэрин көрдөрөн кэпсээн сөхтөрбүттэрэ сүрдээх үчүгэй сонун саҕалааһын диэти эһээ бэйэ кыттыыта Ирина Васильевна эһиги өссө бу Сочига тиийэ бүтүн Россиятааҕы бэстибээлгэ баран Итиннэ анал саха сирин үгэстэрин көрдөрөр тэрээһиҥҥит, уус-уран дьүһүйүүгүт, успуорт өттүгэр ити эмиэ биир улахан тирэх. Оннук. Ити куонкурустары этэр буоллахха, Сочига да буоллун, Крымҥа да буоллун, биһиги сахаларбыт, сахалыы таҥаспытын кэтэн барабыт, илдьэ барабыт, төһө да ыарахан буолбутун иһин илдьэ барабыт уонна дьэ бу атын регионтан кэлбит дьоннорго көрдөрдөхпүтүнэ, дьэ Олох сөҕүү-махтайыы, кэлэн имэрийэн, хаарска түһэн, ол 2023 22 сыллардаахха олох былааһалбыппыт. Онно биир киһи театрын көрдөрөн олоҥхону да толорбуппут. Онтон аны бэйэбит ырыабытын, үҥкүүбүтүн көрдөрбүппүт, тойуктаабыппыт, хомустаабыппыт. Онон сүрдээх бэйэбит култуурабытын ити атын эрэгийиэҥҥэ бардахпытына көрдөрөбүт. Аны Былырыын 2005 сыллаахха Сарады Хаджи диэн биһиги этнокультурнай бэстибээли бу Дальний Востокка ыытыахайыҥ диэн тыл көтөҕөммүт ити Дальний Восток регионнара бары бэйэлэрин култуураларын көрдөрөр этнокультурнай фестивальга тиийэммит икки улахан номинацияҕа хотоммут лауреат буолан кэлбиппит. Онно сүрдээх эмиэ сөҕүү-махтайыы бөҕөтө буолбуттара. Дмитрий Попов диэн Сунтаартан ити Серафим Серафим Сафронеев диэн Хаҥаластан уонна били Станислав Тараяров Станислав Тараяров диэн Сунтаартан ити сахалыы олох бу Дима бэйэтэ оҥорбут кырыымпатынан оонньоото тарайаараппыт олох тойуктаан кэбистэ дэгэрэн ырыатын олох үчүгэй ыллаата аны ол Серафиммыт хомустаан кэбистэ дьиҥинэн доруобуйаларын хаччахтаах дьон буоллахтар кинилэр ол гынан баран ити көрүү кыахтарын эдэр дьон хаамай туга диэн главное эдэр дьоннор биһиэхэ тэрилтэбитигэр ити Төһөнөн эн холобура активнайгын, бэйэҕин көрдөрөҕүн даҕаны оччонон дьоннор били эн энергияҕар кэлэллэр буоллаҕа дии. Оттон дьэ билигин бу эһигини истэр, көрөр, дьиэлэригэр ыалдьан олорор, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо тугу сүбэлиэтигитий? Хайдах эһигини булан олоххо кыахтарын төрүттүөххэ сөбүй? Оттон биһиэхэ улуустарга тэрилтэбит халаалар бааллар хөп. Онно буоллаҕына оттон дьону кытта бииргэ буолуоххутун баҕарар буоллаххытына общество председателлэрин булуоххутун наада. Биһиэнэ добровольнай баҕарабыт тиэтэргэ тэр хайаан да ылаллар. Ону таһынан бу кинилэр бэйэлэрэ били санаан, санааларын көтөҕөр, күүс ылынар кыахтарыгар туһаайан итиэн тахсан кэлбиккин диэччилэргэ ыгайдьан. Дьэ итиннэ туох тирэх нааданый? Дьиэ кэргэни диэн эттибит, ону тэҥэ киһи бэйэтин санаата Күүстээх санаана Дьэрэ. Үчүгэйгэ баҕа. Мин маны кыайыам диэн бэйэҕэ установка туруорунуохха наада. Бу бүгүн эрэ манныкпын. Миэхэ харсыҥҥы күн баар. Харсыҥҥы күнүм миэнэ үчүгэй буолуохтаах, мин дьону кытта сылдьыахтаахпын. Харсыҥҥы күн миэхэ туох эрэ үчүгэй бэлэх уунуохтаах, ол бэлэх ылаарыбын мин үчүгэй буолуохтаахпын диэн. Үчүгэй үчүгэйгэ кэлэр. Ону өйдүөххэ наада. Саамай сөпкүтаан. Ирина Очимоттойнен хасырдан хайдах хаҕаланарый? Бу аар айыылартан көрдөһөр, куруу күрдүккэ талаһар күүһүҥ. Мин хасырдаайы махтанабын өбүгэлэрбэр. Махтанабын аар айылҕабар, махтанабын дьоммор, оҕолорбор, үлэбэр, аттыбар сылдьар дьоннорго. Ким да буоллун, баҕар миигин абааһы көрөр киһи буоллун, баҕар мин абааһы көрөр, мин абааһы көрөр киһим суох гынан баран. Ол гынан бэйэн бэйэҕэр махтаныаххын наада. Мин бу бүгүн турдум, күнү көрдүм, атахпар сылдьабын, илиим тутар, хараҕым көрөр, кулгааҕым истэр. Ол аата мин дьоллоохпун. Онон махтанан, махталынан уһуктар, махталынан утуйар буоллаххына эйиэхэ барыта үчүгэй кэлэ турар, үтүө кэлэ турар. Онон бэйэҕэ эрэллээх буолуохха наада. Бэйэни таптыахха наада. Оннук. Аамай бастатан туран. Хайдах ити тиһиллиэн сөбүй? Бэйэни билиэххэ наада. Сэнэммэккэ. Бэйэни таптыахха наада. Сэнэниэ уохха Биһи бэйэбит иһитэ билбэппит. Ону билэргэ кыһаллыахха наада. Ону биллэххинэ туох барыта арыллар. Мин кыайыам, мин сатыам. Ити Мин барытын ааһыам. Уйуом, ааһыам диэн. Уонна ити этэллэр дии, бу сиргэ оттон таҥара барахсан киһиэхэ уйарын, кыайарын билэр, тулуйарын биэрэр диэн. Онтон атына киһиттэн, бэйэтиттэн тутулуктаах. Бу орто дойдуга киһи барахсан олох кэрэтин билээри кэлэр. Өскөтүн кини доруобаларынан хааччахтаах дьону кытта биир тиһиккэ киирэн олох үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэр кыаҕы буллаҕына, кини өссө олорор олоххо сыстар көхтөөх кыаҕа салҕанар. Доруобуйаларын хааччахтаах дьон олоххо төннүүлэригэр, кинилэр көхтөөх олоххо сыстыыларыгар биһиги судаарыстыбабыт өттүттэн олохтоох былааспыт итиэннэ биллэн турар анал уопсастыба доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уопсастыбаннай тэрилтэлэрин өттүттэн кэнники кэмҥэ улахан үлэ, болҕомто ууруллар буолла. Бүгүн биһиги бу студиябытыгар Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уопсастыбаннай тэрилтэтин бэрэссэдээтэлэ Ирина Васильевна Лебедева кэлэн олорор. Итиэннэ Маргарита Николаевна Лазарева социокультурнай үлэҕэ специалист уонна бу түһүмэххэ биһигини кытта Андрей Анатольевич Петров табыгастаах, хааччаҕа суох эйгэни оҥорууга анал эксперт үтүө күннэн. Үтүө күн. Андрей Анатольевич, дьэ, доруобуйаларынан хааччахтаах дьон аҥардас бу Тэрилтэҕэ киириилэригэр буоллун, маҕаһыыҥҥа сылдьыыларыгар, уулуссаҕа сылдьар кыахтарын оҥорууга эһиги өттүгүтүттэн дьэ сүбэ-ама биэрэр курдук тустаах тэрилтэлэри кытта үлэлэһиигэ баһаалыста кэнники сылга туох үлэ барда? Ити пандустар буоллуннар, ити светофор да буоллун, ливынан туттууга Онтон бу «Доступная среда» диэн государственнай программа 2011 сылтааҕынан үлэлии турар. 2020 сылтан уһаан, билин 2030 сылга диэри уһаттылар. Ити государственнай программанан былаана основной туга сыала-соруга диэн буоллаҕына дьиэлэри доступнай оҥоруохтарын наада. Олорор дьиэлэри. Олорор да дьиэлэри, тэрилтэ да дьиэлэри. Тэрилтэ да административнай да дьиэлэри, үлэ биэрэр да дьиэлэри, үлэлиир сирдэрин. Олор ити барыта эмиэ туох буолуохтаахтар. Ол ата хаччаҕа уох киирэр, таххар, итиннэ олорор кыахтарын тэрийэ буоллаа дии. Аны, Ирина Васильевна, эһиги бу сокуону кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэҕит. Ил Түмэн буоллун, судаарыстыбаннай мунньах буоллун, Госдума. Дьэ, төһө уларыйан иһэрий? Ити доруобуйаларын хааччахтаах дьон эйгэтин тэрийиигэ ылан көрдөххө, билигин пандустар диэн хайаан да баар буолуохтаахтар, оттон кэлээскэҕэ олорор дьону таһаарар ити подъемниктар холобур билигин туһаныттан таххаллар диэн баар дии төһө оруннааҕый сокуон уларыйыытыгар онно эбии үлэлэһиигэ эбии уларыйыылары киллэрэн иһэллэр буоллаа дии сокуон сокуоҥҥа уларыйыылары киллэрэллэр холобура ити Андрей Анатольевич билигин кэпсиэҕэ подъемниктар билигин көҥүллэммэттэр диэн аа дьикти эбит дии биһиги климатическай условиябытыгар хөп түбэһэн кыһын биоһун кыраадыска кыайан тахсыбат буолан хаалар түгэннэрэ элбэх. Бу боруоста элбэх мөлүйүөнүнэн суумманы төлөөн бараннар ол подъемниктара таах үлэлээбэккэ турар түгэннэрэ биһиги улуустарбытыгар буолунайдар дии. Оннук элбэх. Элбэх. Ити 220 сыллаахтан буллаҕына туох тутуу быраабылатыгар уларыйыы бэйэтэ киирбитэ. Ол онон бииринэн ити буоллаҕына бу севернай климатическай зоналарга буоллаҕына открытый площадкалар ити похолобура кэлин курдук подъемниктар уже туттуллуохтаахтар. Урут туллар этилэр буоллахтар. Урут урут көҥүллэнэр этэ. Ол гынан баран ити дьон һырыттын табыгастаах хааччаҕа хуох эйгэ баар буоллун диэн уларыйыы киирэр буоллаҕа дии. Оттон оннук Сэрэхтээх биир өттүнэн дии. Сэрэхтээх уонна куттал уох буолуутун оҥорор гына. Оттон ити эппитин курдук биһи була үлэннэн була дьарыктанан эрбит наһарааппата гына. Ол иһин буллаан эти кэнники туох законнары ылар ити тэрилтэлэр или ити правилалары ылар тэрилтэлэр итилэр булаан уже мониторинг оҥороннор бу туһалаах туһата суохту диэн сыыйан туоҕу эрэ суох оҥороллор тугу эрэ эбэн биэрэллэр ол иһин буолла ити законнар бу уларыйа тураллар анан буллаана билигин антон бу бүтэһик редакциятынан уже барыта бигэргэнэн уже тугун барытын законун быһыытынан барытын ыйан кэрдэн биэрэн уже билигин оҥоруохха эрэ наада. Ол сокуону тутуһуохха эрэ наада. Салгыы кэпсэтиэхпит биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр үтүө күнүнэн. Дорообо баһаалыста ыйытары. Дорообо. Дорооболоруҥ. Дорообо истэбит. Маннык передача биэрэргит олус үчүгэй оттон мин сырыа хайда таххааччыбын гынан баран билигин саҥарымаары гынан баран хайдах да суобаһым буолбата. Биһи обществобыт оттон республика үрдүнэн барытынан син синник үлэлиир кырдьык билинэр дьыалабыт. Онуоха мин бу Горнайга холобурун сүүһүнэн инбэлииттэр сытабыт оттон. Бу кэнники кэмҥэ онно-манна сылдьыы, инбэлииттэри тардыы олус мөлтөх. Ол мөлтөҕөр мин сүрүн биричиинэни уопсай хайдах эрэ быһаараргыт буоллар ити үчүгэй буолуо этэ. Аныгы үйэҕэ таксилар да диэн бааллар эбэтэр туох эмэ аатар бу улууска биир техникалаах кыра уазиктаах тутуохтаах буоллаллар. Онно-манна бараары гыннаххына тугунан даҕаны ким да эйигин таскайдаабат холобурун соҕотоҕун сытар киһини. Ээ, Евдокия Егоровна эрийдиҥ быһылаах дии. Техниканнан бу обществоҕа хааччыйыы боппуруоһа көрүллэрэ буоллар, баҕар тугу эмэ хамсыыллара көстүө эбитэ дуу, суоҕа дуу. Сөп, махтанабыт. Ыйытыгын өйдөөтүбүт итиннэ Аһаа, махтал. Ото биһи Горнай улууһугар сүрдээх айымньылаахтык үлэлии олорор эдэр уоллаахпыт Валентин Иванович. Валентин Иванович ити бэтэрээннэрбитигэр игин болҕомтону уурабыт диэн кэпсиир. Ото биһиги кинилэргэ эмиэ бара сылдьыбыппыт онно саастаах дьоннор кэлэллэр этэ. Ол гынан баран оттон хас биирдии улууска урукку курдук массыына суох обществоҕа. Урут массыыналаах били таһар массыыналардаайын этилэр. Билигин буоллаҕына ити барыта хаччыга кэлэн иҥнэн хаалар буоллаа дии. Социальный такси диэн баар буолуон Социальный такси баар буолуон сөп. Ол эрэн буоллаҕына ити социальный таксины улууска барытыгар баар буолбатах буоллаа дии. Ити управление социальной защиты эмиэ итиннэ холобура болҕомто ууруон сөп эбит диэн мин санаатым. Ити Горный улууһа диэн. Евдокия Егоровна махтал эн этиигин иһиттилэр. Оннуттан этии быһыытынан ылыныаххытын сөп буоллаҕа дии. Дьэ бу эйгэни тэрийиигэ куттала суох, хааччаҕа суох эйгэни тэрийдэхпитинэ оттон доруобуйанан хааччахтаах дьон тыйаатырга да сылдьыахтара, спорт өттүгэр сылдьыахтара. Онуоха дьэ бу судаарственнай экспертизаны кытта кэпсэтэн эбэтэр кинилэргэ эһиги сүбэ-соргу рекомендательный характер диэн этэбит нууччалыыта. Дьайыаххытын сөп дуо? Холобур, дьэ бу лифт размера бачча буоллун, кини кнопкалара бачча үрдүктээх буоллун диэн барыта оттон ыйыы-кэрдии быһыытынан пандустарын сөпкө оҥорууга хайдаҕый? Онтон неделя бара турар. Холобура заказчик буоллаҕына тех заданиятыгар буоллаҕына бу экспертиза үрдүнэн өссө инбэлииттэр обществолара эмиэ бигэргэтиэхтээхтэр диэн суруктаах буоллаҕына ити проектнай документация дьиэ буоллун, суол, уулусса да буоллун ити документация барыта биһи чэрэ сааһар. Оттон биһи чэрэ сааһаллар, тоҕо этэргин. Биһиэхэ була билин республикабыт үрдүнэн биэс эксперт бар, сертифицированный уже реестрга киирэ сылдьабыт ити московскай туохпутугар головной тэрилтэбитигэр. Ол иһин буоллаҕына онно еще дипломированный инженер-строителлаахпыт, бирбиэккэлиир, ол иһин ити үлэни тылыыта сылдьабыт. Оччоҕуна билигин бу аныгы кэмҥэ тутар тэрилтэлэр дьиэни буоллун, административнай улахан тэрилтэри тутарга хайаан даҕаны пандус баар буолуон наада диэн ити сокуонунан этиллэр дуу эбэтэр ити бэйэтэ хакасчиктан эрэ тутулуктаах дуу? Ити барыта законҥа уже Сокуоҥҥа баар. Хаҥа дьиэлэр барыта билигин уже туох доступнай буолуохтаахтар. Итинник эйгэни тэрийии диэн. Барыта. Дьон дьиэтигэр олорон хаалбакка сайын бу Дьокуускай куоракка ити паркаҕа үчүгэй баайтык сынньалаҥы тэрийбиккит дии. Ирина Васильевна, дьэ ити төһө көдьүүстээх эбитий? Итинник өссө ханнык проекттар киирэллэрий эһиэхэ хааччахтаах дьонтон, доруобуйаларынан хааччахтаах дьонтон? Ити доступно. Ол не ыйытык баҕа истибит да. Истиэххэйиҥ эрэ дорообо. Ула дорооболорун. Дорооболорун. Городтан Слепцов Николай Дмитриевич диэн көрбөттөр обществоларын чилиэнэ аҥарабын. Истэбит. Былырыын социальнай таксидан киллэрбиттэрэ. Ол такси баайатын ити биһи обществобыт киһитэ ити опыттаах экономист батын суоттаан примерно маннык буолуохтаахтан кэлэрбитин олох сыыһа оҥордулар. Биир массыына биэрбиттэрэ үс мөлүйүөҥҥэ уонна буоллаҕына инклюзивнай олох диэн туһунан представление туһа хайа барытын уларытан ааспыт. Онно буоллаҕына итини уларытыахха наада. Биһи холобур онно туох сен холобур киһи алтыйааска үлэлиэхтээх диэн өрөбүллэргэ үлэлиэхтээх диэн такси Уонна буоллана холобур биһиги элбэхтик куруорарга сылдьабыт. Онно кэлэр битэр буолан биир машина хайдах туту хайдах даҕаны светиҥин аахуох. Иккиһинэн буоллана биһиги театрдарга онно манна сылдьабыт, сылдьабыт баҕарабыт. Киһи буолан хаалар. Онно такси киэрэнэрэ суох. Онно буоллана бу иннин барытын ити инклюзивный олох диэн обществоны билэр киһи реакциялаҕа сыһыаннаһыан наада бэһини кытта бииргэ соҕосуйдаан. Егоров Пантелеймон Романович буолуохтаах инклюзивный. Этэриттэн хаҕалаан инклюзивный олох Россияҕа үчүгэйдик үлэ киирдэ, поддержканы ылла государственная поддержка баар. Хэп махтанабыт. Эн ыйытыыгын өйдөөтүбүт. Дьэрэ итиннэ тугу этиэххитий? Ити кимиэхэ сыһыаннааҕый? Ити такси үлэтэ буоллун, хаччаҕа суох эйгэни тэрий. Билигин туругунан былаана Дьокуускай куоракка социальнай такси үлэлии турар. Икки индивидуальный предприниматель үлэлии сылдьаллар онно. Правда, массыыналара аҕыйах. Аны кинилэр була үлэлэрэ диэн били инбэлииттэри барыларын таһыытыгар диэн буолбатах. Бастакы аха бастакы хаҕаланааһына була кинилэр диализнай били пациеннары була таһаллар этэ. Былырыыҥҥаттан буоллаҕына ити общество слепых чилиэннэрин эмиэ таһаар буолбуттара. Оттон массыыналара ити кырдьык биһи аҕыйах уонна сэбиитин буола биһи тымныыларбыт сүүрэрэ элбэхтэрэ, ол иһин ити алдьаналлара туохтууллара ремоҥҥа тураллара барыта оролонньуур онтуката ол иһин олох заказтара наһаа элбэх. Элбитиэххэ сөп дуо итини хайдах эрэ туруорсан? Ити министерство биһиги Совет по делам инвалидов эмиэ этэн көрбүппүт. Ити правительство итини бартын билэн олорор дьиҥинэн. Ону билиҥҥи оттон бу биһиги финансовай турукпутугар эмиэ вопрос үөскүүр буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххин дьоммут элбээн иһэллэр, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммут билиҥҥи туругунан 59 тыһыынча буоллулар республикаҕа. Иннигинэн ити вопрос отой тыын вопрос буолан эрэр. Онтон биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн ити этиилэри киллэрэбит итини. Сөп. Онтон уопсайынан ылан көрөр эбит буоллахха бу киһи барахсан дьиэтигэр ороҥҥо тэллэххэ сытан этэргэ дылы хассыҥҥытын даҕаны толкуйдуура уустук буолуохтаах. Дьэ итинник кэмҥэ бу социокультурнай эйгэни төрүттүүргэ үлэлэһэр киһи быһыытынан Маргарита Николаевна эн туох санаалааххыный? Хайдах гынан бу маннык дьону төннөрүөххэ сөбүй? Оттон Дьиэҕэ туспа сылдьыы диэн дуу, дьонуттан хайаапка ылан көрдөһүүнү тиийэн миэстэтигэр толорор диэн курдук баар донник хайысха. Итинник курдук баар тэриэххэ сөп. Уонна ити холобура клубнай үлэ диэн баар. Биир интэриэстээхтэри түмэн. Холобура, нэһилиэк иһигэр, улуус иһигэр бэйэ-бэлэм билсэллэр буоллаҕа дии. Балыһа бииргэ өр сыталлар, кэпсэтэл билсэллэр, онтон балыһаттан тахсан бөһүтэрсэн кэбиһэллэр. Ону холобура онну дьону дьиэ кэргэн эмиэ үлэлиэн наада. Холобура общество элэннэн кэспэккэ дьиэ кэргэн тахсан бу биһи киһибит манныга сатыыр, бу киһибитин кытыннарыҥ диэн этиилэр киирээччилэр. Оннука биһи утары бараммыт, бу киһини бэйэбитигэр киллэрэн тардан эйгэтин кэҥэ биһи үлэбит киһи эйгэтин кэҥэтии буоллаҕа дии. Баҕалаах киһиэхэ хаамай сүрүнэ киһи бэйэтэ баҕарыахтаах. Ол киһи бэйэтэ баҕарарын ситиһэ сатыахтаахпыт. Баҕарар киһиэхэ суол аһаҕас. Дьиҥ хас биирдии киһи бэйэтигэр изюминкалаах буолар буоллаа дии. Холобура, ким эрэ ыллыан баҕарар, ким эрэ хомустуон баҕарар, ким эрэ иистэниэн баҕарар, ким эрэ спордунан дьарыктаныан баҕарар. Ону биһиги общественнай тэрилтэ именно бу киһи изюминкатын булан, ол кылын таарыйан, бу киһини уопсастыбаҕа таһааран, бэйэтин көрдөрөн иһиэхпитин наада. Онон дьоммут биһиэхэ көмөлөһүҥ, бэйэҕитин сэнэнимэҥ, тахсан иһиҥ, биһиэхэ кэлиҥ, Курашова 104, офис 501 уонна биһиги улуустарбытыгар эмиэ отделениеларбыт бааллар, онно баһаалыста чугаһаан. Ирина Васильевна, эн эмиэ бэйэҥ ыалдьан, эрэйи көрсөн, этэргэ дылы балыһа киһитэ буолбут кэмиҥ баара. Эн итинтэн таххаргар туох көмө буолбутай? Миэхэ оҕолорум көмө буолбуттара. Оҕолорбун атын киһи иитиэн мин баҕарбатаҕым. Ол иһин оҕолорум миигин мотивациялаан «Мама, тур» диэбиттэрэ миэхэ улахан күүс буолбута. Дьэ, ол иһин хас биирдии киһи олоххо сыаллаах-соруктаах буолан, эн этэрин курдук, оҕолорун тустарыгар, дьоннорун тустарыгар күүстээх анаан ылан олоххо тардыһар күүстэрэ салҕаннын. Ол иһин республика доруобуйаларын хааччахтаах дьонун уопсастыбаннай тэрилтэтин председателэ Ирина Лебедева «Олоххо махтанабын» диэн кинигэтэ бу сырдык туоһута. Олоххо махтаныҥ, этэҥҥэ буолуҥ, бары дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ.